Ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet leh, ruă ruê kơ mơi hmâo mă hră mơ̆ng čar tač rơngiao. Ruă ruê kơ bruă tŭm klum mă mơ̆ng hrơi anai truh mơni pơnăp. Yua anŭn đa thŭn blan anai ta ƀuh lu yơh kơ tơlơi pơhing laih dơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta dŏ čang rơmang sui thŭn. Thŭn blan laih, yua dah kơ hơdip mơ̆ng tơlơi kơnăp tap arăng tơjuă. Anŭn yơh hră anai lĕ hră pơdah mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Brơi kơ mơi răk thâo, brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ, phŭn ñu ƀing pơdah hră mơit nao ƀing pul mă bruă. Mrô sa kơ tơlơi pơit hră ƀing kŏ djă bruă pơdah hră bruă kơ hlâo anai lĕ ta ƀuh. Anai rŏng pơdah laih dơ̆ng kiăng ƀơi tlôn dơ̆ng Ksor Hip dua lĕ Y Duen Ƀuôn Dap. Kơ tơlơi yom thưr quốc tế kiăng djru mă bruă ƀôn sang Đêga ta lĕ ta dŏ hơdip hăng ta ñu sui thŭn laih. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ mơi pơdah anai lĕ tơlơi ruă ruê. Anai yơh ƀôn sang hmâo dua pŏk hră, hră yom thưr pul ƀôn hơgŭm. Kơ tơlơi mă bruă kơ ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng djru mơnuih čư̆ čan kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Anai. Dua pŏk hră anai hmâo pơdah mơ̆ng anai pơnăp. Jing anai lĕ jing tơpul ñu iâu mơ̆ng anih čar tač rơngiao kiăng nao yom thưr mă bruă kơ ană ƀôn hơgŭm lơ 23 blan anai. Jing lơ 23 blan 3 anai lĕ thŭn 2024 anai lĕ jing pŭt pŭt ƀing mơnuih mă bruă ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čar tač rơngiao ruă ruê kiăng hmâo tơlơi đăp năng laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang ta dŏ čŏk hia ur krao ră anai. Anŭn anai mơi dŏ anih ta ƀôn kơbưi ayŏng adơi ƀôn sang ah, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ayŏng adơi ta đa lĕ tơpul adih, ƀôdah đa lĕ tơpul anai, kơ ta djơ̆. Anŭn tơpul adih, tơpul anai abih bang bruă ră anai, ană ƀôn sang ta lĕ ñu ƀu hmâo lăng tơpul ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơpul ñu ƀu hmâo ngă bruă ôh, tơpul anŭn lĕ ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ôh. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta đa lĕ tơpul anai rŏng ƀu djơ̆, đa lĕ tơpul Y Duen ƀu djơ̆, đa lĕ tơpul Ama Čăm ƀu djơ̆. Anŭn anai tơlơi anai mơi brơi ih sem lăng. Tơpul ƀơi truh kơ khối Mi. Tơpul ƀơi arăng iâu pơƀut kơ dih anai. Tơpul anŭn ih thâo yơh. Mă bruă ƀôn sang Đêga ta. Lu tơpul dŏ čar Mi dih mĭt wa. Tơpul anŭn kơnơ̆ng ñu kơmpŭ mă bruă kơ Ơi Adai đôč. Lĕ tơpul kiăng djru ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ƀu hmâo ôh mĭt wa. Yua anŭn tơlơi anai ta hmâo mơ̆ tơlơi mơak, hmâo mơ̆ tơlơi rơngot. Rơngot kơ rơngot mĭt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ sui thŭn laih. Yua hơget lĕ ñu ƀu tui ĕp, ñu ƀu tui duah ôh kơ tơlơi anai. Anŭn grăp mơnit mông, grăp yang rơblĕ kơ mơi pơdah đĭ tơlơi yet leh anai, ruă ruê kiăng ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn ră anai hmâo dua pŏk hră anai hmâo mơit kơ mơi hmâo mă ră anai. Tui hăng ta ƀuh klă tơlơi ră dlai kơ tơlơi Yuan ñu tŭ hơdip hăng ta tơlơi kiă kriê. Ñu čih nah klah tơlơi Mi, klah tơlơi Yuan. Brơi kơ ană ƀôn sang tŏ mơ̆ng hlâo truh anai hmâo 47 thŭn laih. Yuan kiă kriê ană ƀôn sang Đêga ta. Ñu dŏ bĭt hăng ta, prai lŏn ala ta. Yua anŭn anai lĕ hmâo tŭm boh pơčar, hmâo ƀing ñu iâu 36, ñu iâu Quốc hội Mỹ, 70 đại biểu nghị viện, ñu iâu châu Âu, hmâo tơlơi tŭ ư mă bruă bĭt ană ƀôn sang Đêga ta, lĕ djru bĭt ană ƀôn sang Đêga ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Mơsĕ tui anŭn kơ mơi pơdah tơlơi dleh ruă ruê ră anai. Kơnơ̆ng hmâo klâo čô mơit hră truh Quốc hội Mỹ arăng hmâo mă. Mơthưr kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Mrô sa anŭn rŏng anai, mrô klâo ta ƀuh anŭn Ksor Hip. Mrô dua Ksor Hip, mrô klâo anai Y Duen Ƀuôn Dap kơ tơlơi ruă ruê. Anăp anai tơ ñu nao tơ mơ̆, pơdah anŭn ta kơsem lăng hmâo tơlơi čang rơmang prong kơ kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn lu mơnuih anai lĕ arăng phản ánh tơ Yuan ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu lĕ ta khủng bố. Hiư̆m pă tơlơi khủng bố lĕ. Anŭn yơh, arăng kiăng hmâo phŭn kha. Ră anai arăng iâu Yuan ñu tơ mơ̆, tui mơi hmâo lĕ laih. Lu video kơ mơi pơdah đĭ. Blan 4. Hlâo dih blan 2, lơ 27 arăng iâu lăm mơ̆, ñu lơ̆m tĭt mơdar mơ̆, ñu gơ̆ iâu anŭn gơ̆ ñu păt klĕ pă. Việt Nam, sơkơi Phạm Minh Chính, ñu iâu tơpul tơ ñu. Ñu ngă sang, ñu iâu pơƀut, gah anih kring Dak Lak. Črông sai tơpul ñu tơ ñu, kiăng ngă brơi kơ sang, ĕp pơlăn phi ƀơ̆ng, kơ Dak Lak anŭn bruă ñu nao anŭn, anŭn ñu lĕ ñu đăp, lĕ kơ lĕ tơlơi dŭm arăng chỉ trích tơ ñu. Laih dơ̆ng kơdih anai dơ̆ng, arăng iâu tơ ñu, arăng iâu hmâo dŭm tơpul anai dơ̆ng mơ̆n, hmâo tlâo tơpul anai, tlâo čô anai. Laih dơ̆ng kiăng hiăp đối thoại tơ ñu. Tơña kơ ñu kơ bruă tơlơi ñu kiă kriê ƀuôn sang. Yua dah rĭm ñu arăng iâu hlâo anai lĕ ñu mă mơnuih pơ anih lŏn čar Việt Nam dih, kơ tơlơi lĕ hiăp pơgang brơi tơ ñu đôč. Samơ̆ ƀu kiăng hiăp tơpă ƀơi ană ƀuôn sang Đêga ta tơƀuh ôh. Ñu lĕ tơlơi đaŏ rơngai laih, laih lŏn ala, tơlơi abih bang mơak mơai laih. Samơ̆ tơlơi rơngai, tơlơi mơak mơai yua hơget mơnuih ƀuôn sang Đêga ta lĕ grăp blan, grăp thŭn đuaĭ mŭt tơma čar arăng. Đa djai pơ čư̆, đa djai pơ ia, lŏm ta. Laih dơ̆ng mơ̆ng plơi pla lŏn čar tơpơngư yua hơget hmâo tơlơi rŭng lŏn ala, pơčăm pơpiêng tăp năng nao pơnah pơphao dua boh anih trụ sở ƀơi Dak Lak, xã Ea Tiêu hay xã Ea Ktur anŭn. Anŭn arăng tui duah ră anai mĕt wa. Arăng tui lăng, arăng thâo laih, ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo, arăng hmâo bằng chứng. Anŭn kơ sách mách có chứng tui ta ƀuh anai, rĭm čô tơpul mơdah hră anai lĕ. Tui ơi Mơtut anai, hăng Y Duen anai, tlâo Ksor Hip anai. Kơ mơdah hră anai pơit pơ Quốc hội Mi ñu mơñen laih. Kiăng ñu ñen anai mơi hmâo mă kơ lĕ hră anai lĕ jing mơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Anai tơlơi iâu mơthưr ană ƀuôn sang Đêga ta, kơ tơlơi bruă mă hăng kơnuk kơna Yuan. Brơi ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo Quốc hội Mỹ, ñu brơi chấp thuận brơi tơ ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai ƀuôn sang Đêga ta pô. Hơnai lu tăm Yuan ñu lợi dụng plư ană tring ƀuôn sang ta yua hăng tơlơi đaŏ. Rĭm mơnuih rĭm plơi hơnai ñu dưm mục sư. Ñu git gai mục sư anŭn kah ñu dŏ pơhrăm laih dơ̆ng ñu tui ngă dăng ta pô, kiă kriê dăng ta pô laih kơdơ̆ng dăng ta pô dơ̆ng mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă ñu tui mơ̆ ƀơi anăp Quốc hội arăng. Ñu ƀu tui ôh. Yua anai tơpul bruă ƀuôn hơkŭm yôm ƀôm kơ lĕ abih bang ană ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn mơ̆ng blan pă anai anai ñu ta ƀuh lui yơh kơ tơlơi rŭng Yuan anai. Anai anai mơi ruă rơwe anai ka ƀu truh Yuan ñu ôh kơ pơdah kơ tơlơi soh anai. Rơwe hiăp mơ̆ng đưm đă ră hlâo dơ̆ng. Kơnơ̆ng ƀuôn sang Đêga đôč pơdah bruă anai kơ tơlơi Yuan kơpĭ pet ta. Yuan ñu lĕ pơdah thông tin báo chí Yuan ñu lu mơ̆ gửi Quốc hội Mỹ dih. Samơ̆ arăng hmâo đại diện brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ jing tlâo čô anai ta ƀuh. Ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Mă bruă kơ ta pô, lĕ djru kơ ană čư̆ čan ta hăng kiăng hmâo tơlơi rơngai. Lu mơnuih lĕ đa tơpul anai, đa lĕ bruă ta kiăng yơh, đa bruă ta thâo mă sa anai, ta pô ta lĕ tơpul dih, ƀôdah tơpul anai, pô hlơi mă bruă, pô anŭn arăng thâo mĕt wa. Anŭn mơnuih ta lu tơlơi pơhiăp, pơhiăp ƀah đôč. Thâo hiăp, thâo ruai. Samơ̆ anŭn ngă ƀu ƀuh ôh. Anŭn tơlơi rơngot ƀơh mĕt wa ƀuôn sang ta. Lŏm ta kơ tơlơi yet lĕ ană ƀuôn sang Đêga ta. Ruă ruai, kiăng tui kơ pô kiăng đôč. Pơmĭn mă ră. Pơmĭn mă pơhiăp. Pơmĭn mă yơh mưč pô dih, mưč pô anai. Samơ̆ tơlơi anŭn khŏm mĕt wa yang ƀuôn sang ană mơ̆n, plơi pla. Dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ čar Việt Nam, ƀôdah dŏ pơ Thái. Brơi ih thâo krăn krăn, kơ mĭn bruă Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ, nói có sách mách có chứng, anŭn ñu lĕ, anŭn kah arăng thâo pơhiăp, arăng thâo hmư̆, arăng thâo tui kơ ta pô. Tơdah ta thâo hiăp đôč ƀu hmâo sua ôh, tơpul kơthŭng anŭn tong anŭn. Mơñi đôč ta ƀuh boh wa kơ tŭ yua. Kơ tơlơi ta pơđĭ ta pô, laih tơlơi ta ngă ta pô kơ tŭ yua tơlơi anŭn. Anŭn lĕ tơlơi anai lĕ arăng pơhiăp hăng anai lĕ lu mơnuih. Mi lĕ ñu mă bruă kiaŏ tơlơi mơar. Ƀu djơ̆ ñu mă bruă lĕ kiaŏ tui hăng tơlơi pơhiăp ta pô ôh. Ih pơhiăp ih khŏm hmâo boh hră mơar. Anŭn kah arăng thâo tơlah kơđi. Kơnơ̆ng ih pơhiăp 100 čô, 1000 čô, 2000 čô, 3000 čô đôč mơ̆. Samơ̆ hră mơar anŭn lĕ arăng lưu trữ, arăng dựa mơ̆ng hră mơar anŭn yơh arăng tơlơi čun Yuan wia xác nhận kơ tơlơi ñu ngă sat thŭn ƀơi rơbâo ƀơi. Anŭn mĕt wa. Anŭn kơ mơi hmâo pơdah hmâo ruă ruai lu wơ̆t kơ tơlơi hră mơar đa lĕ ƀuh sem gru anai ƀu djơ̆ ôh. Đa tơlơi ruă ruai anai ƀu găl ôh. Anŭn tơlơi ruă ruai ƀu găl ƀôdah ƀu djơ̆ anŭn mơi hmâo hră mơar. Tơdah ƀing ih kiăng thâo ih hmâo hiăp trực tiếp pô hlơi ih djă điện thoại. Ƀing tơpul djă bruă tui anai ñu abih bang ta thâo. Tơlơi ơi Mơtut, laih dơ̆ng Y Duen Ƀuôn Dap, laih dơ̆ng Ksor Hip, Ama Hiu. Ƀing ñu kơ prong kơ tơlơi đuaĭ hyu hră, tơlơi mơar ƀu djơ̆ prong anai sui laih. Truh ră anai ñu prong ĭt dơ̆ng mơ̆. Kơ tơlơi anai hră anai hmâo chữ ký tơ ñu anai, mơ̆ Mi ñu chấp thuận kơ tơlơi anai. Anŭn ih lăng mĕt wa, mơi mơdah lu kơ tơlơi ruă ruai, kơ tơlơi anai. Anai. Prăp mĕt iâu tơ ñu, kơ tơlơi ruă ruai, anăp anai kơdih anai. Anŭn ta sem lăng mông anai hlâo mơčih mông tơlơi yet lĕ pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang. Ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ lŏm ta tơlơi ta kơƀah. Kơ tơlơi ruă ruê hăng tơlơi ană ƀôn sang tơlơi čun Dega ta kơsem lăng. Mông anai ta ƀuh hăng ta čang hmang prŏng pơmă kơ tơlơi ană ƀôn sang ta rŭng răng lŏn ala abih kiaŏ pơtao jel. Čroh noh ta lĕ ană plơi pla hma pơdai ta ƀu hmâo ngă dơ̆ng tah. Yua anŭn tơlơi anai yơh kơ tơlơi arăng djru mă bruă lĕ rĭm čô ană čar rơngiao dŏ plơi pla ta dih. Lĕ dơ̆ng wơ̆t dŏ čar Mi, brơi sa ai sa pran, anăm pơñik, lĕ ană kah phul anai, phul dih ôh. Tơpul ƀai mă bruă, ta hmư̆ tơpul anŭn, ta lĕ jing ană ƀôn sang Dega. Anŭn ta anăm lăng ôh kơ tơlơi pơhiăp, ih lăng wơ̆t kơ bruă ngă. Anŭn sa tơlơi yôm, ta đuaĭ cộng sản leh, ƀu djơ̆ ta dŏ ngă cộng sản ôh ră anai. Anŭn lu mơnuih, kơ wih kơ tui cộng sản, lu mơnuih hil cộng sản, samơ̆ bruă ngă lĕ dŏ tui cộng sản đôč, ñu thâo hiăp đôč. Hlơi thâo hiăp ñu ƀu ngă pô anŭn ñu cộng sản ayŏng adơi ƀôn sang ah. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.